Bonjour chers élèves, donc toujours dans le cadre de la préparation de l'examen régional 2022, je vous présente ici un résumé du cours du système nerveux. Donc ce cours de système nerveux, il est divisé en trois parties, la sensibilité consciente, la motricité volontaire et la motricité involontaire. Donc on va commencer par la sensibilité consciente. أو باللغة العربية الحساسية الشعورية. Donc le système nerveux permet la coordination entre le corps et l'environnement extérieur. Donc التواصل مع المحيط الخارجي يتطلب هذه الحواس الخمس. Donc on commence par la vue, on a l'odorat, le toucher, le goût et l'ouïe. Donc les organes intervenants pour la vue, on a les yeux, le stimulus ou l'excitant اللي كيخلينا اننا نشوفو هو لا لوميير. دونك سون لوميير جربها غير طفي الضوء مثلا وشوف واش غتقدر تشوف الاشياء. دونك الضوء هو المحفز ديال الرؤيه. داكوغ دونك بور لو دوغا on a le nez, donc les odeurs, روائح اللي كنشموهم، رائحة الأكل، الروائح السيئة والروائح الجيدة. Pour le toucher, on a la peau, donc إلا ما كانتش la peau ما غاديش تقدر تحس بالوسط المحيط بك. La chaleur, les excitants, la chaleur ou peut-être le froid. Il y en a autres excitants. Pour le goût, donc on utilise la langue. Donc la langue فيها des récepteurs هما اللي كيقدروا انهم يصاوبوا يبروديو لينا دوك les messages nerveux sensitifs. Et l'excitant là, le stimulus c'est la saveur. Donc المذاق ديال الاشياء اللي كنتناولوها. Lui, donc les oreilles sont les organes intervenants, bien sûr ils contiennent aussi des récepteurs. Et pour l'excitant ou les stimulus c'est le sang bien sûr. Donc صوت الاشياء هو اللي كيحفز هاد les récepteurs. Donc, la sensibilité consciente, c'est la réception des sensations dans les 5 organes de sens selon la nature du stimulus. Bien sûr, il y a un stimulus qui est le froid, le sens اللي كنهضروا عليه هنا هو le toucher. إلا كان عندي un stimulus de voix، واحد الآية قرآنية سمعتها ولا واحد واحد الصوت مثلا ديالك كتنادي عليك، هذا سي ان ستيمولوس اللي كيحفز لينا لي ريسبتور اللي كاينين في لي زوراي بيان سور كيعطينا لوي السمع. داكوغ دونك كيفاش قلنا هاد لي ريسبتور كيصاوبوا لينا يبرودويز هاد لي ميساج نيرفو سنسيتيف. اول حاجه خصنا نتعرفوا على هاد لي ريسبتور. حنا خدينا ليكزامبل ديال لو توشي اي اون فا لي تريتي. دونك لقينا باللي كاينين بيان سور لي سانتيفيك لقاو بلي راه كاينين دي كوربوسكول دو ميسنر كي ريبوند على لا بريسيون ليجير. دونك عندنا او نيفو د لا بوم اللي كنديروا اون كوب كنلقاو 3 كوش. Donc, faites les couches, chacune, il contient des corpuscules. Donc, on a les corpuscules de Messner et le corpuscule de Pacini. D'accord? Donc, les corpuscules de Messner, ils répondent à la pression légère. Qu'est-ce que ça veut dire la pression légère? Ça veut dire, qu'est-ce qu'on chie contact, mais qu'il y a un stimulus, qui une douleur. Qui عادي بحال كتقيس مثلا واحد السطح املس ولا كتسلم على شي واحد بواحد الطريقه عاديه. سي اون بريسيون ليجير. دونك شكون اللي كيتحفزوا هما لي كوربوسكول دو ميسنر. باغ كونطخ ملي كنهضروا على لي كوربوسكول دو باسيني هنا كنهضروا على لا بريسيون كيدخلوا لينا ملي كتكون لا بريسيون فورت. مثلا شي حد ضربك ولا شي حد مثلا قرصك في شي موضع ولا مثلا تاديتي بشي حاجه في الجلد ديالك. دونك هنا لي كوربوسكول اللي كيدخلوا هما واحد الجسيمات كيدخلوا لنا هما لي كوربوسكول دو باسيني. بيان سور ملي كنقولوا هاد السميات ديال ميسنر و باسيني سي سون دي ساينتيفيك اللي كيكونوا اكتشفوا هاد لي المواضيع هاد لي كوربوسكول. داكوغ دونك دابا غنشوفوا لواحد لو شيما ريكابيتولاتيف. Donc, les organes sensoriels, les organes intervenant dans la sensibilité constante, le cas de le toucher. D'accord? Donc, on commence toujours par les récepteurs.
Donc, on a des récepteurs sensoriels, اللي هما قلنا le corpuscule de Messner et le corpuscule de Pacini. Donc في l'étape الأولى, les récepteurs sensoriels, ils émettent des messages nerveux. Donc, l'émission des messages nerveux, ça veut dire la production des messages nerveux. Fin qui est sabot au niveau des récepteurs sensoriels. D'accord? Donc, après ma sabot les récepteurs sensoriels, شنو المقال ديالهم؟ Donc, ils vont se conduire donc au niveau des fibres nerveuses. Après on va détailler les fibres nerveuses ونعرفوا la composition ديالهم. دابا حنايا اللي خصنا نعرفوا هو ان les fibres nerveuses دايرين بحال شي des tuyaux اللي كيدوزوا لينا les messages nerveux. Bien sûr, ils sont des conducteurs. La fibre nerveuse sont des conducteurs, donc ils sont conducteurs des messages nerveux. Donc la conduction de le message nerveux vers quoi? Vers le cerveau. Donc c'est la troisième étape. La conduction du message nerveux vers le cerveau, c'est celui qui reçoit les messages et les interprète. Bien sûr, et les interprète هي انت فين كتحس بهذيك مثلا ديك الالم. مثلا نفترضوا مثلا الا ضربك شي واحد في شي موضع مثلا في يديك. دونك شنو هذوك لي ريسبتور اللي كيدخلوا؟ شنو السؤال؟ شنو الجواب؟ واش غيدخلوا لي كوربوسكول دو ميسنر ولا لي كوربوسكول دو باسيني؟ بيان سور لا ريبونس هي لي كوربوسكول دو باسيني. علاش؟ حيت لا بريسيون فورت راه ضربك. داكوغ؟ دونك غادي تصاوب لو ميساج نيرفو هنا، غادي يدوز في هذوك لي تويو اللي قلنا اللي سميتهم لي فيبر نيرفوز، وابري غادي يمشي لو سيرفو. في لو سيرفو بيان سور غادي يستقبل هذاك الرساله العصبيه وغادي يحولها لهذاك الاحساس اللي كتحس به انت ديال الالم. داكوغ؟ دونك هاد لي فيبر نيرفوز فين كنلقاوهم؟ دابا نهضروا على المواضيع ديالهم. كيكونوا دون لي نير سنسيتيف. دونك لي نير سنسيتيف هو فحال واحد le grand tube اللي جامع لينا plusieurs faisceaux. Donc c'est un ensemble de faisceaux. شنو هما لي faisceaux؟ بحال الحزم. داكوغ؟ هاد الحزم شنو فيهم هاد لي فيبر نيرفوز اللي دوينا عليهم هنايا، لي فيبر نيرفوز qui conduisent les messages nerveux. Donc un nerf sensitif, c'est un ensemble de faisceaux constitués de fibres nerveuses entourés par un tissu conjonctif. Bien sûr, les faisceaux, ils sont entourés par des tissus conjonctifs ou bien sûr ils contiennent des vaisseaux sanguins. Donc d'abord تعرفنا على ان le nerf sensitif c'est celui qui contient des faisceaux. هاد الحزم اللي كنقولهم لي فيسو هما واحد المجموعه ديال لي فيبر نيرفوز. Après on verra c'est quoi une fibre nerveuse. هاد les fibres nerveuses ils constituent هاد les faisceaux, ils sont rassemblés entre eux et entourés par un tissu conjonctif. واحد لو تيسو كيجمع هذوك لي فيبر وبيان سور il contient des vaisseaux sanguins. Donc contient des vaisseaux sanguins اللي هما العروق الدمويه. دونك منين داروا العلماء دراسات على الطبيعه ديال الرساله العصبيه لو ميساج نيرفو، لقاو بلي هذا لو ميساج نيرفو عنده طبيعه électrique. Donc il est de nature électrique ou de sorte d'activité électrique. داكوغ؟ منين غادي نديرو دراسه واحده اخرى في القادم ديال هذا الدرس غادي نلقاو بلي ان لو ميساج نيرفو الطبيعه ديالو سي اون اكتيفيتي الكتريك، ولكن اونتر لي فيبر نيرفوز غنلقاو بلي عنده طبيعه كيميائيه. دونك لحد الان دابا نعقلوا على ان لو ميساج نيرفو il est de sorte d'activité électrique, c'est suffisant. Après lorsqu'on va avancer on verra la suite. D'accord? Donc pour le rôle de cerveau dans le système, dans la sensibilité consciente, donc خصنا نتعرفوا على الدور ديال السيرفو. اللي شفنا قبل هو ان لو سيرفو هو ثالث ايتاب. داكوغ؟ هو ثالث ايتاب واخر ايتاب كتوصل ليها الرساله العصبيه. الرساله العصبيه كتكون على ليسونسيال هنايا كتمشي لي فيبر نيرفوز ومن لي فيبر نيرفوز كتوصل لو سيرفو هو اللي انتربريتي لينا الرساله العصبيه. داكوغ؟ دونك بالنسبه لو سيرفو ملي كنمشيو نديرو فيه دي كوب كنلقاو بلي il est constitué de il est bien sûr lié à le cervelet et au bulbe brachydien وهادو جا وحده بعضياتهم. داكوغ؟ وهاد لو سيرفو لي سيرفيلي لو bulbe brachydien كيكونوا لينا سكون ابل لانسيفال. دونك ملي يجيني انا سؤال في الامتحان ديال de quoi est composé l'encéphale, bien sûr on dit le cerveau أول حاجة le cervelet et le bulbe rachydien. La coupe au niveau de le cerveau il montre l'existence de deux hémisphères. Donc face
ايمن والفص ايسر، وما بيناتهم بجوج عندنا لو سيلون انتر hémisphérique. Inter, H, hémisphérique. Donc, sillon interhémisphérique. Et bien sûr, la coupe transversale au niveau du cerveau, il montre l'existence de deux matières, la matière grise et la matière blanche. La matière grise est qui est dans la périphérie ou la matière blanche qui est au milieu, le centre. Donc, on a 5 aires sensitives, يعني عندنا l'air ديال la sensibilité ديال la vue، عندنا air de l'odorat، عندنا air de le toucher، air de le goût، air de l'ouïe. يعني مثلا في لو كا ديال لو toucher راه لو ميساج غيمشي لو سونتر ولا l'air sensitif qui est responsable du toucher، ou bien sûr في لو كا ديال vue غيمشي l'air sensitif اللي responsable de la vue. D'accord. Donc هما 5 ديال لي زير وكل واحد لا ديسبوزيسيون ديالو. D'accord. Donc, comme un bilan général, les étapes de la sensibilité consciente. Donc, bien sûr, dans l'intervention d'un récepteur sensoriel, qu'est-ce qu'on la formation de le message nerveux sensitif, qui par un conducteur sensitif, la fibre nerveuse. La fibre nerveuse, le nerf sensitif. Et dernièrement, c'est l'air sensitif, soit l'air de l'ouïe, l'air de goût, l'air de toucher, l'air d'odorat, l'air de vue. هاد les airs هما دايرين بحال des zones مناطق اللي عندنا في le cerveau وكل منطقة كتحكم في حاسة. داكوغ. منين كتوصل الرسالة العصبية مثلا ديال هذاك لو توشي كتوصل او نيفو دو لير دو توشي راه كيستقبلها وكيحولها لهذاك الالم اللي كنحس به في الحاله ديال انه كيدخلوا ليا لي كوربوسكول دو باسيني. D'accord. Donc j'espère que c'est clair. Donc la motricité volontaire et la motricité involontaire, on va les traiter Inch'Allah pour la prochaine vidéo. Merci pour votre suivi et n'oubliez pas de mettre des commentaires et des j'aime sur la vidéo.